Buenas tardes, mi nombre es Nancy. Hoy les voy a presentar mi fogata. Ahora voy por los materiales para realizarla. Aquí, como pueden ver, ya tengo mis materiales para realizar mi fogata. Siguen viendo. Aquí tenemos la fogata. Et où qui soit fait la El fin de la fogata. Muchas gracias.